Dini né di burur bibih né misi cekok to memedi adané. Ah, men eluh. Men wani. Dini cekok. Sané ngadeg. Yang berdiri. Sané melinggih. Yang duduk. Tengel. Hampir jatuh. Jadi OTP. Apa? OTP. Apa OTP? Operasi tangkap tangan. OTW, malu OTW. Kidung rumaksa ing siang latri. Teguh rahayun duhing lara. Luputi. Wilangi kabeh. Jin sétan natan purun panelukan natan wani. Wah, segawe ala. Gunaning wong kaluput keni matemahan tirta. Maling adok natan ada wani ngarak maling kampung. Pada sirna. Sifat pun pengajaran. Nempuk manis ning lirik kadilahing kumang wak wak. Sang ning latiang ulang uni mayat gatara kang rerawis. Luir cekaking tawan bayu. Arep kija tiang ngigel ya. Nah, yang penting rahayu sareng sami. Om Swastiastu. Punapi gatra semeton Hindu Dharma sareng sami? Becik. Bobok. Jasang jong orang burung, sakit gigi, kenas bengang, kredit tan tonden mabayar. Punapi gatra becik? Nggih. Apa mawinan mapan sangkaning pasuécan Ida, sesuunan sané malingga-malinggih kiring-kiring buda ring Dalem Sidakarya. Dumugi raga sareng sami kapica karahayuan lan karahayuan sareng sami sadaging jagaté. Tepuk tangan riin. Pang maciri gumi landuh. Pang maciri sumringah jagaté dini di Medang Kemulan. Cak! Cak! Di! Ping kuda muruk? Halo. Mangpok. Bagus. Ulang lebih semangat. Cewek-cewek liu di depan. Muani-muani harus menunjukkan inner beauty-nya. Oke? Ulang. Ulang. Sek. Agak benyah sekné nih. Coba kontrol malu ke dokter, psikolog nih. Seknya perlu dilatih gitu nih. Maksudnya ngesek gitu nih. Cuk, cuk. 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 Di. Ada kelas gigi nih, aman. Mudah-mudah aman. Yakan matikah pelasa iba sing makujang-kujang. Anget silip menabo, ben pok, pang maciri. Sapa madeg Ida Betara Dwagung? Sang Prabu Takipati, lén-lén ulah. Cak! Cak! Tangan luar biasa. Luar biasa. Iya. Nice. Lu, yang penting puput, Sud. Semeton sané ring ungkur, rahayu. Nggih, bisa ngorang mabekal rahayu rahajeng di Bali selamat, Pak. Punapi kata rahayu rahajeng? Nawang, sing ngartin apa? Kéwala lén demen ati. Ngiring semeton sané kantun ring doh. Nampekin, nampekin. Masiwa latiri diriki sareng-sareng nggih. Malih bos wénten watangan lebeng sibak. Déwa Ratu Agung. Ané mawinan demen mapan Ida Betara Dwagung. Sang Prabu Takipati ngadeg ratu riki ring jagat Medang Kemulan Diraja. Kéwalané. Sepeti sing dadi alit, lacuré sing dadi kelidin. Jamané mara-marané mulai agak kebus, mara cék di HP 33 derajat, lén kleteg gumi, lén ius jagat jani. Mawinan pidan nak tentrem, sandikala biasa nik-nik celapat-celapat di gang, di jalan ni kéwala jani lén. Asal ba jam 6 nganti jam 7, cicingé mamunyi ulun-ulun. Bahaya tu pasti ada liak. Nik-nik sing dadi pesu, tletep mua, nik-nik sing nak, jani sing nawang tletep mua asal ba nuju sandikala muan timpal sing tepuk da pesu ngoyong jumah. Apa buin ada cicing ulun-ulun. Wih, kompak ajak papat kemarin misi kupu-kupu nih. Wih, bagus-bagus saja. Nah, au. Piolas pang solas, da pesu ada liak. Da cicing kena to. Pasti cicing kena. Kena luungan bata. Ambulan pesu. Ada né mati nyama braya. Kéwala apa kadéné ngawinang to sing tawang. Paling melah bang ada ajak matetimbang, ya yadi Kartala bakal dauhin. Tut, tut, Kartala rai beli. Ngenang lara lacur buka janing. Sing setata mamanjus saja jaya. Nggih beraseng, nggih beraseng, adi, adi, Kartala. Ngrasa, ngrasa tanpa braya. Brayane gunana wakil. Setata nyaduang sempet bani. Lan, srepetan, srepetan. Betul, menjunjung. Sing ada nak nyambat sara. Togok to. Togok. Mara kal pesu ci nak ngenyit roko, kaukin beli ci gitu. Oh. Plus megamel itek. Kang kajar, kang ugala. Selama ci ngigel sing ada keles rokone. Amat sakti itu. Nak beluung pernapasan. Berarti kan ibo, yén ibo rokok kan sedot lebang rokok pus. Ini lén. Klepot, klepus, klepot, klepus, hilang rokok. Kalau ada nih, apa, apa? Apa? Orang beli sekan apa, tukang kepluk, eh? Tukang kepluk, kang galas. Sing keles-keles. Ah? Tukang suling yang hidup rokok, kalau sing siup-siup pang rokok nih. Amat sugih tukang suling, Bapak. Nah, asal bani bisa nyuling di Bali, jak luh-luh, jak ngiter diikut. Adi beli mau. Ih, asal bani nyuling di Bali. Oh. Nak lolong ngiter. Adi gitu. Uling bibih bebujuh. Oh. Nguping bisa. Kalau penabuh paling sombong tawang beli tukang suling. Jadi sombong orang cik. Sama saro sing dadi. Mekenyem sing. Bebujuh bungut tuh. Cina menggamal sama saro, Ci. Hah? Cina menggamal bang ya gitu. Titi, ai, ai. Sing benahne betawang nyamo teko sing sama saro malu. Mengegen dari Ci nyuling. Hah? Yang dari Ci nyuling ya kan? Betul lah. Ya, ya. Tak makenyem dadi makenyem ni. Sedot rokok malu kenyem pas ngampung hidup rokok. Pas ngengal lemon rokok. Ya ora. Jang rokok ningkop rokok. Engken lah. Ci mula demen. Engken. Beli nak mensupport penabuh berarti multitasking hidup cara jani sing multitasking sing hidup. Apa ci multitasking? Apa tuh? Ah, lemu bebedag, eh. Hah? Multitasking tuh nyemak gaé besik dua telu ngidang barengan tuh lemu hebat. Lemu hebat. Hah? Cang biasa, enam cang biasa mak gaé. Mapi-mapi cé. Iya. Gaé apa gaé ci? Itu maro beli telu nyemak gaé cang enam biasa. Apa nih? Ulas ngipi. Majukungan. Ci pulas di jukung demen memancing. Demen dong pulas ngipi. Majukungan, magaé misi sugih. Woi. Ayo ngaji. Pulas cepuk nong cang nyemak gaé. Gitu kewah kadang. Aduh, ribut. Tepuk pemedak dini di Pura Dalem Sidakarya. Apa orang beli? Pura Dalem Sidakarya. Pemedak, eh. Tepuk. Tepuk. Dia pas kritis tadi lemon kan. Toleh. Oh, toleh. Nah. Man beli orang tepuk. Toleh semeton pemedak. Mah rame kelak. Mutarin jagat mulane. Oh, uling kangin ada uling kelod, uling kauh, uling kaja. Luar biasa tuh. Dewa Ratu beli. Iya. Sing engken. Pacak sekat saja. Cang orang mau. Kalau mula lanang-lanangnya dorin ngoyong. Iya. Istri-istri liunan di muka. Nah, mula gitu. Iya kan? Wanita lebih dikedepankan. Oh, gitu ya. Aw, di saget wanita, bapang idang ditunyang oleh laki-laki. Apa ngononya mungut kang? Maksud cang tunyang jujuk des lele kamu. Aji. Ah. Sidakarya. Sidakarya. Kemut jalan tol pariwisata Nusa Dua, mai bo level 21, nih Renon, Niti Mandala, mai tarung gumi pariwisata nih. Jalan yang ini, Bang. Apa yang ini? Jalan seniman itu. Oh, jalan seniman. Aw. Jalan apa? Mukir jalan itu. Cang tunyan ngapa motor Pak Rio. Apa? Motor Pak Rio. Vario. Sing Pak Rio. Pak Rio, eh? Scoopy motor. Cang nyilih motor ya Pak Rio, Scoopy. Nggih, saya jadi asing lah motor loh. Nyilih motor ya Pak Rio, motor Pak Rio Scoopy. Begitu, ngapa motor Scoopy? Enggak. Tuh, Bo. Telah bensin cang itu. Di? Di tangki ya. Cipes. Dados gedé itu dah. Ijo bensin di tangki. Apa bensin motor pasti di tangki, maksudnya di jalan dijo. Hah? Di jalan dijo. Jalan aspal, eh. Benar, aspal jalan. Jalannya mah aspal, das ba orang aspal mah jalan. Asal mimpas pun harus hati-hati. Ah, jalannya mah aspal. Aw. Jalan apa adanya tuh WR Supratman, Dahlia, apa adanya? Apa WR Supratman? Ah. Tawang beli kan WR. Apa WR? I Wayan Rudak Supratman. Lima pahlawan Bali itu pang beli nawang. Kuda? Limo ada pahlawan di Bali. Ada limo? Aw. Yang gitu? Wayan Supratman. Eh? Ketut Nyadin. Cuk Nyadin. Ah. Cuk Ketut Nyadin. Nih, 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 di jalan dangin. Di jalan dangin nih. Dangin nih, dangin nih. Di dano-dano, eh. Oh, iya, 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 iya. Dano. Ya, ngerti, ngerti. Sing dano Tamblingan. Man. Anu. Tuh, macam teko lengangin, sing ketok, tak, tak, tak. Apa munyi kedak, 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 kedak tuh? Jalan mukir. Oh. Seni-seni nak dini. Dak, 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 Scoopy ci silih jak Pak Rio. Pak Rio, au. Benar. Ikan lantas motor ci tuh. Telah bensin. Telah bensinnya. Au. Ikan. Nandan, cang. Oh, uling ijo ci nyandan. Le samping. Ini beli takon. Men. Aduh. Nyet beli nak nanan ling ijo. Bener, nanan mon. Yén uling samping nanan, uling duri morong. Malih buka nanan. Sing masih. Aduh. Kéngkén cara. Mati motoré. Mati. Kan nanan ci. Oh. Uling samping motoré. Oh. Jalan uling ijo ci nanan. Uling dini ijo orang di danu é. Oh, uling danu itu. Jalan danu. Dut bola das itu nanan ci. Soléh itu beli. Pas cang beli lengis, sing itu. Hah? Pih, tumbén cang ningal di danu é. Unén-unén bangun. Unén-unén ada anu? Ada né mabok barak, bok gadang. Oh, bah sandikala ci teka né. Sing. Biasa kita di Bali percaya kén memedi. Sing. Anu dini né sing misi anu, sing misi cekok. Hah? Dini né di burur bibih né sing misi cekok tu memedi ada né. Ah, mana lo? Mana, mana wani? Dini cekok. Mabok barak biasa. Barak, gadang, kuning. Oh, mula orang, oh. Orange, orange. Tulisnya apa? Nah, orang, oh. Orang, oh. Orang, oh. Nah, nah. Begitu. Peh, alih né, Cang. Pak, Pak, mau beli apa kita yang Cang? Orang jadi beli bensin. Aing? Man? Beli Pertalite. Pertalite bensin masih pertama, Pertalite. Nah, beli Pertalite. Oh. Begitu. Beli cang pucung. Oh, botol. Oh. Benar. Bah, lacur cang beli, murah bensin cang. Benang nak nganggo apa, engké lah carané nganggo. Sing buka tangki ini bakat beriok langsung. Ci lemah lengah. Cang. Nah, Ci. Engké. Atur. Di alit-alit ini satu, dua, tiga, empat, kemar papat deh. Misi kupu-kupu. Kupu-kupuné. Kéné jamané jani yo. Saput patuh, oh, kaman patuh. Kaman patuh. Ini artinya suba subakti di linggih Ida Betara Betari. Men tuh, bila perlu benyang-benyang kostum ke sana lah patuh nih. Ada yang pengantin, yang ada nak pabitra yadnya, manusa yadnya bada tuh. Kewala kéné matur ci pang pernah kelawan beli. Oh, saja. Engkén jani itung deh. Apa nak ni, kapah tuh beli bisa mabasa Bali? Nah, saja basa genep punyang. Aduh. Bahasa sing basa. Oh, beli ngorang basa tuh. Nah, benahnya tuh. Lioneng liu nak berbahasa Inggris. Oke. Anyar majun boyo. Toko ke mone. Oh, iya. Benah orin moan. Ayo, Pak, ayo, Pak. Mapan dini bedik nak bisa aku kamu gitu kan. Kowe lo. Oh, bener. Wah. Jani raga dadi tontonan, pang isang dadi tuntunan, pang ada pendidikan nih. Ajo. Jani kéné satu nak dum gaé. Dum. Dum. Nah, siap. Mapan ci duak bahasa Indonesia. Bila perlu bahasa Gamang sama. Bombok jadi. Beli pang nawang duak aden beli kan SD ranking 12.30, man. Oh, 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 ajak kuda muridnya. Hah? Ajak kuda muridnya. Jak dua. Ati ci bisa ranking 12.30. Né di tengah satu né, né ranking 1 é. Bo. Benar. Makéré tes mati. Ati ci bisa ranking 12.30. Pas keluar waktu. Patuh cara jam. Sokonen beli nemu né madan jam 1 kan ada 12.30. Dua ke 12.30. Bah, orang cair otak jangan. Pang limo jak ke dokter. Ulian cair otak ci. Curang. Nah, jadi gini. Inggih. Apa jorang beli? Apa aja si kakak bilang? Ais, bengul. Ke mana, Dek? Oh, mau kencing? Ya. Sini pipis ntar nenek odahnya itu, anu. Nenek odah. Mon mau bahasa Bali, ya bahasa Indonesia koné. Menurut ci kan kelih deh. Mana yang besaran? Ais. Bung awet nih. Udah mulai nih. Nah. Ya. Besaran yang anu cucunya itu. Penyah bungut cai. Itu dah rusak mulut kamu. Nah. Ya. Apa jorang beli? Apa aja kakak bilang? Artian cai. Diartikan saya. Saya artikan. Nah. Pas liu nuang bahasa terus ada terang. Nah. Ya. Dut. Kakak. Wayan. Ini kan mau Wayan. Dut. Yan. Nggih. Ya. Nah. Ya. Inggih. Ya. Nah. Ya. Tuh, tuh. Indonesia nah lu. Ida dané sareng sami. Nah, saudara semuanya. Siap. Ya. Ayam. Eh, apa ci sembah mani ci matajen menang ci sembah, sembah, sembah. Dos. Janganlah kamu gitu, Nak. Ih, kupi rau. Wih, manis ya kenyam ibu, kenyam ibu. Sekap jani ada sujénan pidan sing ngisi. Apa sujén dia? Kenapa? Pangkal pengijang hilang. Ada sujénan. Kalau luang nih. Udah itu aja nyikat gigi sambil masuéran. Kéngkén cara. Cuman gigi palsu dong. Inggih. Ya. Ida dané sareng sami. Saudara semuanya. Punapi gatra? Bagaimana kabar? Becik. Baik. Lanang-lanang. Cowok-cowok. Istri-istri. Cewek-cewek. Aji-aji. Apa? Aji-aji. Berapa? Sing masuk di Bapak tinggian lagi dikit. Bapak yang berkasta. Men aji to. Cutet makasami. Pokoknya semuanya. Sedurung titiang lantur matur. Sebelum saya berbicara, lugrayang titiang. Izinkan saya. Pacang ngaturang. Jagi, ya, ya, bakal gini. Jagi ngaturang. Jagi maturan dulu. Apa? Jagi ngaturang. Jagi akan berbicara. Cair kotak ciné mai. Makan pecah orang. Jagi ngaturang. Ya. Agak kewah gitu. Om Swastiastu. Salam sejahtera. Eh, cara caleg, cang. Lanang-lanang sané malinggih ring ajeng. Apa? Lanang-lanang sané malinggih ring ajeng. Cowok-cowok yang duduk di depan. Istri-istri sané malinggih ring ajeng. Cewek-cewek yang duduk juga di depan. Punika taler. Begitu juga. Semeton titiang. Saudara saya. Sané malinggih. Yang duduk. Ring ungkuran. Di belakangan. Di belakangan. Taler. Begitu juga. Sané malinggih. Yang duduk. Ring tengawan. Di kanan. Ring tengebot. Aduh, nyuka-nyuka kok. Di kiri. Sané ngadeg. Yang berdiri. Sané malinggih. Yang duduk. Nengel. Hampir jatuh. Nengel, nengel. Hampir jatuh. Das ulung. Batuk. Ganti, ganti, ganti. Ganti. Taler. Begitu juga. Sané malinggih. Yang duduk. Di bucu mati. Nah. Di apa? Di bucu mati. Ah. Di pojok meninggal. Bucu mati. S U su. Su. D U du T. Sudut. Mati ya. Sing doh artiang. Doh iya nih nak eh. Betul. Yang di sudut titik. Mataluh ya mataluh. Kita nyapsur ngigal mahan picau taluh siapa Bali. Menang kéné. Asal bo kéné ada ciri. Bakal tangkil lagi Ida Betara Dwagung. Ciri-ciri gumi siapa kanti kéné berarti ada ciri jagat gumi ini sing Sing ada ibarat siap presiden, midang atur ya siap. Jadi macam-macam presiden. Iya, atur Ida dané ini onyang mak aturkan siap. Kéngkén maksud ci? Kéngkén maksud ci? Iya. 17 Agustus. Ah? Apel di gedung. Benar. Kepresidenan. Benar. Apa ini mimpin? Oh, pemimpin upacara. Apa orang pang nyak anak sergap? Apa orang? Kepada semua pasukan siap gerak. Nengil lo nyak. Siap tuh sing ayam tuh, siap tuh bersiap siaga. Meléné mawinan siap ada ayam, siap ada siaga. Yén jani mara siaga di linggih Ida Dwagung pang sing kasépan. Tulah siap. Ijo negak. Nah, asal kéné berarti ada tangkil siluman nih. Ayo malu. Apa? Cang ngecek malu. Cek, cek, lu cek, cek. Nak Ida sing apa? Oh, ada nak teko nih. Bo, bo. Ida Dwagung. Bo. Ada nak teko Ida Dwagung. Ayo, cang. Besekan, besekan. Bo, bo. Jai, Bang Jiga. Ya. Mapidawek, mapidawek titiang Ratu Dwagung sesuunan titiang dari ring jagat Medang Kemulan. Titiang sampun sayaga pacang tangkil ring linggih Palungguh Cokor I Déwa durus medal, medal Palungguh Ratu. Ya. Aduh. Ari Wijaya. Sira Sri Aji Takipati aning kedatwa. Bawa di karamut peti, lén saja. Dija masunat jagaté. Sayuwakti, sayuwakti, ada. Yén ring dija rerekan titiang pertiwi mabuat kawibawan Palungguh Cokor Déwa. Duh kapan titiang parekan Palungguh Cokor Déwa, purun ngedoh ring katumedangan, ring samedan Palungguh Cokor Déwa. Durus mamarga, durus mamarga. Tulus, tulus mawacana. Rakaning ulun kita maka. Adian lila rituasi. Ledang, ledang, raris kayun Palungguh Cokor I Déwa. Yén dados titiang uning napi sané mawinan. Apa nimitanian, Bang? Aduh. Napi sané menawi. Apa para jana pada bakti lawaning ulun. Nah, beli. Man. Sing ja ada lén ledang kayun Ida. Ya. Aduh, buka ya I Panjak subakti ring linggih Ida. Mangkana juga ing ulun Gus Kerta Walon Rahu. Né pepetunggalan suéca kelawan bakti né. Baktin Panjaké dini di Medang Kemulan. Ketampi raris antuk suécan Ida Anaké Agung. Sing yén dadi pasahan suéca kelawan bakti sing kéto. Kapan Panjaké bakal sida bakti yén ada Sang Maraga Guru Wisésa sing nyuécani. Sayuwakti madaging, madaging Ratu Déwa Agung. Angin, anu, suk sakali kanan. Déwa Ratu Beli. Sekta sojam. Nawak-nawak titiang Ratu. Kadianganing sekar kemuda katingal dening Gangga Ganétri kagepok dening Kanang Surya Raditya. Alayu terus tatu wedangan Palungguh Cokor I Déwa. Yén dados titiang katas uninga napi sané mawinan. Durus. Angan-angan sira Sri Aditaki. Napi, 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 terus apa ini? Apa? Anu, wertiki kana murda. Nah, Paman. Mapan gelah ninga nang orta bireng nang orta. Ditu di panjak-panjak gelah matur ini kita. Ini napi waduh, ini kok. Ana jatma angawé uruhana aning kedasuan medang. Duh, Déwa Ratu. Man. Ada jatma koné kal nganggo dini di jagat Medang Kemulan. Terus keliwat, Pak. Oke. Ing ulun mipraya angutus sira kriyati dan takah Janapati. Oh, wéh, Déwa Ratu. Duaning marma kayun Palungguh Cokor I Déwa. Indik warta sané wénten ring panjak-panjak Ratu Déwa. Sané mangkin kayun Palungguh Cokor I Déwa panjak utus. Dané kadi Janapati, Janapati. Prabu, Prabu, kita lumaksana. Maafan. Sira pada jadi Janapati, apa sira pada kelawan. Nah, jadi beli kelawan Islam. Terus oleh itu, pangangkir itu oleh Janapati, angkir itu rakyat agung. Inggih, yén sampun wénten prasranta pawecanan Palungguh Cokor I Déwa kadi sapunika. Ayo, ini apa aja? Nangkil ring bumi. Nangkil. Aduh, Sigra lumaris ya. Sigra, sigra. Sampun prapta ané karang. Aratu, Aratu Gusti Patih. Duaning titiang kautus antuk linggih Ida Anaké Agung jaga tangkil ring nagan Palungguh Cokor Gusti. Ledang, tedun, tedun. Titiang sayaga pacang. Angob, angob, sayuwakti titiang. Oh, iya, iya, ambil tangan. Wapaning ulun wus anjiwi. Wah, nugerakan Sang Hyang Awu. Mangkana juga, Yayu panugerakan Sang Hyang Widi. Sang Hyang Awu yata paweh kerta waraga. Oh, isi sangka. Mangkana juga Sang Hyang Ketu. Yata paweh kerta waraga. Ah, rakyat kawan. Opa. Ya. Ayo, kita dulu saya. Wicara mangkana juga. Cicak lawan sira rolah keliana pasir. Yén kanah antuk titiang, adi sapunadan Ida Déwagung nyantos titiang katutup nawi wénten wicara sané rakat pacang katiba titiang aturang inggih Paduka Cokor Gusti. Mapaning ulun pinaka maka tabih wikan jagat Medang Kemulan. Paduka Gusti pinaka tabih wikan jagat Medang. Angga-angga puri Medang Kemulan. Mula wénten ana titah sira Sang Déwa Prabu. Wenang sira maka andel-andel jagat lumah saka kakening kamar. Duaning Palungguh Cokor I Gusti pinaka tangan sukun sira Sang Prabu, wenang ing kamanah antuk titiang, napi wénten wicara, napi wénten pikobet, wantah Cokor I Gusti sané kautus. Ya, ya, kuning mangkana tiang. Sadinané mangkin enak. Otang gila kawas sira Sang Déwa. Iya, kuning mangkana peduli lepas. Warimanan sembah pun sira. Kula Kriana Janupati. Lamat kane natah kemraken. Sari tulah. Awak titiang ngoja atur dari Ratu, Ratu Agung, keturunan titiang. Sedurung titiang atur matur, pining aja aksi sembah pangubakti titiang. Dumugi titiang nénten keni tulah pemiti sosok duka dalawa. Déwa Prabu. Ratu, Ratu Déwa Agung. Dadi aja. Itu Pranagata. Iya, ngutus pun sira Ratu Yanapati. Upedek tangkil kelawan manik. Menawa itu anu kang suwi kayu. Lah. Wis kaya kena amakaning sira tatas. Dadi rasa Ratu Déwa Agung, nadak sara ngiring titiang-titiang patih Ratu Déwa, ora ida néné mangkin pacang ngatur. Menawi wénten raos sané rahat, yén wénten durus samoké manut titiang tatas. Oh, Ratu Yanapati. Terus sing ada nih. Ada ané madan barang. Tuh, sarwa bangsa. Itu ané madan ngelarang sarwa bangsa. Ayo. Biut, genyong, aja. Iya, kuning mantap. Adila inganika. Apa ana wong tulak mata? Iya, tuh, apa dia tuh bawa dari kanan? Iya, wénten kami lengkap awet anak kaluwa tuh déwa kabéh amu. Wénten mesuh, wénten tulak mata, bani ngawé huru-hara ring jagat Medang Kemulan. Iya, tuning mangkana. Sira yayate Ki Canawati. Iparana lumaksana. Maseslah siapa maka jatinya wong tulak mata. Maka surat aku tumuli sampun semeton. Idilah ati dan ati pacang milik sampun sira yang Paman, paman, ya, patih, dewa, paman. Ini saja cara atur paman, kok gitu. Oh, ini paman jalan masih yang bilang, masih. Iya, dong, mangkana sadéra, sadéra pun sira tiang. Lah mangké maniko alungguh parwati kanang kanang. Alungguh parwati dewa mari kanang singasana. Lalu mangkana sigra, sigra kita mari, ing mula nang ada mari kanang singasana. Terus, terus, terus. Sang Patih Satya. Bapak ulun pinaka takih bijang bapak pedang kemulan. Ana wong durjana angawé rugena marwati. Yén ja bani, musak asik jagat dini di Medang Kemulan. Ari mangkin Yaya Deki, Janapati Pipraya amat suci. Sing ada lene, ngopi aku kamu. Kalau makan anaknya ada main berapa kali di dalam Medang Kemulan. Apa anu ring sira Sang Dewa Prabu? Marwati tengah latri anu, marwati pangulu ring sira.